re ntse re eme jwale fumana mantswe a tswang moevangeli Johane a reng empa nako e tla le jwale e se le yona eo barapedi ba nnete ba tlang rapela ka moya le ka nnete hobane ntate o batla ba mo rapelang jwale modimo ke moya ba o rapelang ka gona ba rapela ka moya le ka nnete a re rapeleng phamisetsa mahlo a rona ho wena ya dutseng mahodimong bona jwalo ka mahlo a bahlanka ha tadima matsoho a bengadi ba bona le mahlo a lekgabunyane ha tadima letsoho la mofumahadi wa lona mahlo a rona a tadima Jehova modimo wa rona jwalo ho fihlela ba a re utlwele bohloko amen
Puteo e halalelang a ke le neo mohau le kgotso ke Modimo le ntata rona le morena wa rona e leng Jesu Christus. Amen. Sengona a re kena ka hare ho tshebeletso ena, re kena re le batho ba fapaneng, empa rohle re dibopua tsa Kriste. Ba bang ba rona ba kena e le ba banyane, ba bang ba rona ba kena le ba hodileng. Ba bang ba rona re kena ka hare ho tshebeletso ena ka tlwaelo. Ba bang ba rona re kena ka tshebeletsong ena ka lebaka la ho ba re batjhaki. Empa pele ho Jehova re bantle rohle. Ke ka hoo re tshwanelang ka re atumetsana ho Modimo wa rona ka ho bina Hosana 124, atamelang ho Jehova le mmineleng haleluya morateng mosebeletsing. Ba Modimo ke setjhabelo sa rona. Au simpho, au bina kabelo ya ka e ntle.
morena ya mosa, nna ke tla o leboga jwang, ke tla reng ka jeno gobane o mphile tse ntle. Ha Mopesalome a tswela pele o Pesalome ya 62 temaneng ya 5 fihla ya metso e 7 re fumana mantswe a reng, moya wa ka o itshepela Modimo, hobane tshepo ya ka e tswa ho wona, ke lefika la ka ruri le thuso ya ka, ke qobošiane ya ka nke ka sisinyeya. Poloko ya ka le kganya ya ka di dutse ho Modimo. Modimo ke lefika la ka le matla, ke setjhabelo sa ka. Modimo ke lefika la ka le matla, ke setjhabelo sa ka. O sempolokeng a ko dumedise Phuthego ke utlwa CWM e dumedise. O sempolokeng. Lesedi le re fihletse ka tsatsing lena. Mema Mokgopo a ko ntshe pina. Today ke lata wena. Say
mookamedi ya renang o tseba seo re se tlhokang. Ke ya o nshebile a ko ntshe pina ngwanaka o dumedise Phuthego.
Jesu a ntloetseng ke be ke le kae. Ba bang ba rona ne re tla be re le ditawa strate. A re emeng ka maoto re tiise bomong ba rona o Jehova. I stand tall. Amen. Hosana 3:10 ke sikilwe ke Jesu ke ditse ho yena. A re fumaneng kakaretso ya molao wa Jehova o tswa bukeng ya Leviticus chapter 19. Kakaretso ya molao wa Jehova bukeng ya Leviticus chapter 19. Temaneng ya pele le tse latelang. Ha re fumane e baleha ka mokgwa le tsela ke ena. Jehova a boela a bua le Moshe a re, bolella puteho yohle ya bana ba Israele. O re o bona halalelang o bane ke a halalela. Na Jehova modimo wa lona. Emong le emong wa lona a hlonephe ntatae le mmae. Mme le boloke disabata tsa ka. Ke nna Jehova modimo wa lona. Le se ke la rapela medimo ya lefela. Mme le se ke la iketsetsa medimo ya ditshwantsho. Ke nna Jehova modimo wa lona. Le hao le jwalo re le batho ha re dumele, ke ka hoo re reng dibiditeng. Hosana 114.
Jehova ha tadima Israele o bona e le moloko o senyeileng. Yaba o bua le bona ka mantswe a kgalemelo ho tswa bukeng ya moprofeta Isaiah kgaolong ya pele temaneng ya 15 le tse latelang. Bua le bona ka mantswe a reng, le ha le ka otlela matsoho a lona ho nna, ke tla lebisa mahlo a ka hosele. Le ha le ka atisa dithapelo tsa lona, nke ka di mamela. Matsoho a lona a tletse madi, itlhatsweng le tlhwekise. Tlosang bollotsana ba diketso tsa lona pele a mahlo a ka. Lesang ho etsa hampe, ithuteng ho etsa hantle. Le batlisise ho lokileng, le sireletse motshwenyehi, le lokisetse dikgutsana, le emele nyeho ya mohlolohadi. Mme letle, le lokise ditaba, ho bolela Jehova. A re le ha dibe tsa lona di ka ba kgobedu jwalo ka crimsone, di tla sofala jwalo ka lehlwa. Le ha di ka ba kgobedu jwalo ka scarletta, di tla ba sou jwalo ka boya ba nku. Ha le rata ho utlwa, le tla ja monono wa lefatshe. Nna le wena ha re rata ho utlwa, re tla ja monono wa lefatshe. Bana beso ba halalelang, jwale ka ha nna le wena, hangata re sa ka ra utlwa. Sa ka ra mamela molao wa Jehova wa ho ratane. Sa ka ra rata bana beso, re sa ka ra rata baahisane ba rona. Re sa ka ra tshireletsa dikgutsana le batlholohadi. Hona wa tshwanela hore nna le wena re ikatametse ho Modimo wa rona, ka ho ikopela boitshwarelo, ka ho etsa tumelo ya bokreste ka mantswe a reng, e pelo ya ka. O inietse ho mpoloka. Asana.
Bontate dumelang. Bontate dumelang. Ka re le kwatile tje. Bomme dumelang. Ya le a utlwa la hore a se nna ke di ntseng load shedding. Lekgotla dumela. Ooh, le tsietsi. Hi guys. Hi, how's it? It's cool, ne? That's it. Una le motho thoko wena ke. La ka ba wa chama rona le motho thoko wena. Molelo re taba ya e keng fanda. Wena ke nyoko tseba re ba tsio taba fanda. Ha re ntse re bina dumelang bana ba ntate ba keneng tempeleng. Tsebe o tlamehile re dumedisane. Ene re tsebe today ke tlo le bolela ditaba rena le di celebrate. O ka nna wa shwa o sa tshwara sinki, o ka etsahala. O sa tshwara o Roslyn, o ka etsahala. Testing 1, 2. Are tsweleng pele, are tswela pele jwale. Are tswela pele jwale. Are Osimpho, are tswela pele, are bineng, are bineng. Are tsweleng pele jwale.
tlo kena lentsweng le re tla le fumanang ge mong ka dinako tse ding na le moithuti a ithuta go rera lentswe la Modimo phuthegong yena. 2 days or 3 days ago wa nghopotsa gore moruti 4 years ago 2 days ago ne ke rera phuthegong ye ke rera lentswe le ka re o tšho gore moya wa o rata wa o supa ka nako a rerang mo na se o ka e ba moruti ntse a ipatla a hlahlathela fele a sena Modimo. Ya letsatsing lena se a fumane Modimo o bina mmina thoko o ke tsebang gore a ke tseba o fetoile na o fetoile ka re o ile ka Mazulung jwale o ka ba o se o bina mmina thoko o moratiang thata ha re bina o moratiang thata ke mmina thoko wa hae moruti Phara bjale ke tsebe o tlo tsamaya le maobane ya tsamayang le Phara o tlamehile a ikutlwele a ke tsebe o tlo tsamaya le Mema Mahlangu gore o tsamaya le Ntate Mahlare o tlhobola ditlhako Mema Mahlangu bana ha o tsamaya le moruti Phara o ka ifumana o le fatshe bjale ke tsebe Mema Mahlangu o tla tseba o ya fatshe re tla bona a re bina o moratiang thata ngosana 50 Mema Radipabe tla be re tlisa moruti Phara.
a dumedisa ka lebitso le matla la Morena le mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Amen. Bomme le bontate ki leboha sebaka se lekgotla la kereke le mphileng sona. Brothers and sisters, I'm grateful for the opportunity that the church council has given me. Re lebohe le Modimo ya entseng hore le nahane ka nna. And I thank God who made you think of me. Me ke moruti montla ekare nkal Moruti Montla, I feel like crying. ke a utlwa ha o eme mona o re ha ntse ke le student ke la ka etsa I heard what you said about me when I was a student, mara ha o bolelle kereke hore ke o etseditse kereke. but you are not telling the congregation that I created the congregation. O ne o le busy o le sebokeng kwana re sokola re le ba mo. You were busy in Sibuke. Me mara dipabi le ntate Matlhare Me Maradipabe, Ntate Matlhare. ke lona ntse ke le hopola ha kereke ena e qalwa. I remember you when the church started. Ha ke bona batho bana ba ke ba bonang ka mona ekare nkalla. When I see the people I see, I feel like crying. At some point I remember there were times mo batho ba neng ba re you are just dreamers. Ka nako e nngwe ke hopola batho ba re re tletse ditoro. Me re leboha Modimo ya entseng hore ditoro tsena ebe re bona batho bana ba tletseng le meya ena e re bonang ka mo. But we thank God for the dreams because we see the multitudes. Motle Modimo wa rona. God is good. O motle Modimo wa rona. God is good. Re ke lebohe lekgotla la kereke ya ka le teng mane morao anke ke ba bone fela ba phamise matso ke batho ba ngirileng ba o he. Ke batho ba ngirileng. Ha nka ba fosa ha ke tlo kgola ha kgwedi ena e fela. Ke kopa le eme ka maoto Phuthego e le bone. Ba tsamaya le ditho tsa Phuthego ba itseng ba batla ho mpona gona ke bua nnete ha ke re ke tla mona. Bomme le bontate letsatsing la kajeno lena. Brothers and sisters, on this day, Alright, moruti Lekota o mfounetse bosiu maobane. Reverend Lekota called me last night A re wa bona hore ke tlo rera kerekeng ya moruti Montla. and said that he's aware that I'll be preaching at Jwale- Reverend Montla's church. O rata abuti Sinki ka pelo ya kaofela. O la Now- ba nromella le pina ya hae mona. He even sent me a song by Abdi Sinki. O mmontshe ntate wa ka. O mmontshe o molele ke moruti Lekota wa Lesedi FM ntate wa ka. O mo dumedise ntate wa ka. Ke a mo rata motho o. Jwale abuti Sinki moruti Lekota wa o rata o itse ko o tsebise hore o rata ha bohloko. Amen. Ke a tshepa ke mo romeletse link ya tshebeletso ena ke a tshepa o shebelletse mo a leng teng. Amen. Jwale ke ne ke re ke fetise molaetsa wa batho ba baholo. Bomme le bontate re a lentsweng. Brothers and sisters, the word. Re a lentsweng ha se lekgetlo la pele kerekeng ena ke rera ka nako ya Puno. This is not the first time that I'm preaching at this particular time Ka in kgola this letsatsing la church. kajeno lena ke letsatsi e tla be le lekgetlo la boraro mara e le lekgetlo la pele ke apere toga. I believe this is the third time, but the first time while wearing my gown. Jwale ke a bona batho ba gola ditopo ba re ba tlo matha ha ke sa matha ke apere toga. Now I see people are taking off their high heels thinking that they're gonna run. I don't run anymore. Ke motho le ntho ena ya sefala ke tsamantse ke etsa tjena. I'm a person with the pulpit now. Jwale ha re ye lentsweng la Modimo re tla utlwana moya o re isa kae. Now let's go to the word of God and hear where the Spirit takes E us. re etsang kerekeng ya rona ke hore re laolwa ke moya. What we do in our church is to be led by the Spirit. O wehle monghadi. Let's pray. Bua monghadi. Lena. Untume musebetsi. Untume musebe. Ki o sebeletse.
ke o sebeletse le sehlabelo sa ka sehlabelo sa ka ke nna ka sebi Jesu morena wa ka Jesu morena se amohele se amohele se amohele ha ke hopola wena ha ke hopola wena tsentle ha ke na tsona tsentle ha ke na tsona esihlabelo sa ka sehlabelo sa ka ke nna ka sebi Jesu morena wa ka Jesu morena wa ka se amohele buka ya Genese kgaolo ya borobedi We are reading from Genesis chapter 8. ke buka eo re tlo bala ho yona kajeno This is the book that we will be reading from. mme re bala temana ya 20 ho fihlela temana ya 22. We are reading from verse 20 to verse 22. Genese kgaolo ya borobedi Genesis chapter 8, re bala temana ya 20 from verse 20 le temana ho fihlela temaneng ya 22. up to verse 22. Yona e baleha ka mantswana ka Sesotho sa heso sa Freistata. Yaba Noa o hahela Jehova aletare. Mme ho diphoofolo tsohle tse hlwekileng le ho dinonyana tsohle tse hlwekileng. A nka tse ding a di etsa setjheso aletareng. Jehova a fufunela monko o monate. Mme Jehova a re ka pelong ya hae nkeke ka boela ka roha ka lefatshe ka baka la batho e tswe mehopolo ya motho e le mebe le botjheng ba hae mme nkeke ka boela ka otla dintho tsohle tse utlwang jwalo ka ha ke sa tswaetsa temana ya 22 lefatshe ha le santse le le teng ho jala le ho kotula mohatsela le mofuthu le hlabula le mariha bosiu le motsheare di keke tsa hlokahala ke kopa ya itshwereng ka English. In English, it reads as follows. Then Noah built an ark to the Lord, and taking some of all the clean animals and clean birds, he sacrificed burnt offerings on it. The Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart, "Never again will I curse the ground because of man, even though every inclination of his heart is evil from childhood, and never again will I destroy all living creatures as I have done." And verse 22, as long as the earth endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. Amen. Sekgowa sa toloko ya ka
ha ke se rate ha ke tsebe na o tlo ntolokela jwang ka kgoa sena sa hae ke batla sekgoa sena se ngotsweng man ntho a ko re balle verse 20 utlwa hona le o bua ka Noah built an ark kgoa sa hae se wrong ene ke monate go ke le student akere ya ke tlo mo change version ya sebedisang ya Bible. It means to anta ithuta yona a se yona jole ka mohuti ke batla mantswe ana a an altar altar a reka le altar le altar di fapa. An altar and an ark are different. Noah built an ark to the Lord. An altar. An altar to the Lord. He took one of each kind of ritually clean animal and bird and burdened them whole as a sacrifice on the altar. Ya bala 22. The odor of the sacrifice pleased the Lord, and he said to himself, "Never again will I put the earth under a curse because of what people do. I know that from the time they are young, their thoughts are evil. Never again will I destroy all living beings as I have done this time. As long as the world exists, there will be a time for planting and a time for harvest. There will always be cold and heat, summer and winter, day and night." A re rapele modimo le nna ke lentswe la hao. Lentswe la hao ke wena. Me wena o lentswe la hao. Lentswe la hao ke le bone. Le lekisang lefifi. Ha lefifi le thibane. Lentswe la hao ke le sedi le molemo. Batho bana ba tletseng ka mona letsatsing la kajeno. Ba tletse ka hara tempele ya hao hobane ba rata lona fela. Ba batla ho hodiswa ke lona. Ba re ke lona modimo le ba tshidisang. Ba re ke lona le ba phidisang. Bua he modimo ka lentswe la hao. Rona bahlanka ba hao re tla o mamela. Nsebedise modimo o nthume mosebetsing ke o sebeletse. Ntate wa ka na le matla ohle ausi ya tlo re tolokela ke yona ke ngwana wa hao modimo. Mo fe matla modimo wa go lentswe la hao ha le tswa le ya bathong ba hao. Le tswe ka mo wena modimo o batlang o le bua ka teng. Ka o fetisisa modimo re tshwarele dibe tsa rona. Re batho re a sitwa, re batho re etsa dintho tse mpe. Re tshwana le mo profeta Isaiah modimo. Re aile ka hara batho ba melomo e ditshila. Le rona melomo ya rona e ditshila. Re tshwarele dibe tsa rona se ka risa molekong. Re lwanele ho ye mobe hobane mmuso ke wa hao. Le matla le kganya ka o sa feleng. Amen. Amen. Bomme le bontate ka bokgutshwanyane. Brothers and sisters, just in short, Letsatsing la kajeno lena ke kgethile ho bala karolo e nyane ya ho fela ha di floods tsa Noah. on this day I chose to read just a short version of the end days of the floods. Batho ba teng ka hara tshebeletso ena boholo ba bona ke a tshepa hore le a tseba ka monna ya bitswang Noah. Most of you, I believe that you know about a man named Noah. Monna yeno ya bitswang Noah re bolellwa ke mangolo a halalelang hore Noah ine ile motho ya lokileng. Bible scriptures tell us that this man Noah was a very good man. Mme Noah ka nako eo ine ile motho ya lokileng. And at the time when Noah was a good man, Re bolellwa hape ke mangolo hore Noah ine ile motho ya tshabang modimo. Bible scriptures also continue to tell us that Noah was a Jwale God-fearing wa man. etsahala bophelong hore o be motho ya lokileng. Now it happens that in life you are a good person. Hape wa etsahala hore o be motho ya tshabang modimo. It also happens that you are a God-fearing man. But ho loka ha hao le ho tshaba modimo ha hao. But to be good and to fear God Ha o etse hore batho ba o surroundileng ebe batho ba tshwanang le wena. does not mean that the people around you will be like Jwale you. re bolellwa ke mangolo a halalelang ha re bala bukeng ya Genesis chapter 6. Now the Holy Scriptures in the book of Genesis Hore chapter nakong 6, eo Noah a neng a phela
lefatsheng leo a neng a phela ho lona. tell us that Noah, where he was living in the land that he was living in, Lefatshe leo Noah a na phela ho lona e la ba lefatshe le senyehileng. the land where Noah dwelled was a very corrupt Mme world. ntho ena lentswe la Modimo le re e la etsa pelo ya Modimo e be ntsho. And this made God's heart turn black. Ke hlola ke bolella batho hore o ka di etsa dintho kaofela lefatsheng wa kwatisa batho kaofela lefatsheng. I always tell people that you may anger people in the Batho world, ska etsa mistake wa hore o kwatise Modimo o bo mo fihlise stage sa hore pelo ya hae e be ntsho. but do not anger God to such an extent that his heart turns black. Modimo ya etsang dipelo ke yona letsatsing lena pelo ya hae yena Modimo yena wa dipelo pelo ya hae e se le ntsho ka lebaka la batho. The God who created hearts, on this day his heart Le has ge turned lentswe la black. Modimo a ba qeta ka pelong ya hae ho go fedisa lefatshe. The word of God tells us that God decided in his heart that he's destroying Bomme the le bontate, world. ke batla nna le lona re tsamaye mmoho. Brothers and sisters, I want us to work together. Modimo mona ho no sa thwe o ile a fedisa naha e itseng kapa topo e itseng. Modimo o la fedisa lefatshe. It is not said that he destroyed a city or a certain land, he destroyed the world. Now, ho fedisa lefatshe ha hae, Modimo a qenehela monna enwa eo ho thweng e ne le motho ya lokileng. Now, when he was destroying the world, he got pity on the man that it is said he was a good man. Ke mona mo lentswe la Modimo le se le re ya Modimo hore Noah o nketsetse a reka ka sefate sa khofere. This is where it is said that God said, build an ark with the plant of Goshen. Sefate sa khofere kapa description ya ho aha ha reka ya hlaela le tla ipalla yona ha le fitla hae chapter 6 kaofela. When you get home, read about the description of the ark that was built by Noah. Ha re fitla ho chapter 7 re kopana le Modimo a sa etsa plan ya hae in action. When we get to chapter 7, this is where we find God making his plan come into Lentswe la action. Modimo ho chapter 7 le re bolella hore ya ba pula e yana lefatsheng Modimo a fedisa lefatshe ka morwallo wa metsi. In chapter 7, the word of God tells us that God destroyed the world with rain, heavy rains. Now nako eo Modimo ka ntate Bodibe Where isn't that Debudibe? o nkwatisisa fela taba hore ke ntse tae ya Chiefs wa nghopotsa go kutlile bohloko. Hai wa o tla ka tae ya Chiefs re bapetse ntho re bapetse mabane. No. Ntate Bodibe a go re e ka ntho gona ya ka lwe. E ka ntho ka lwe. A go lokise mo. Jalo bomme le bontate Modimo ha fedisa lefatshe. Now, brothers and sisters, when God destroyed the world, Noah le lelapa la hae. Okay. Noah and his family. Ne ke se ke le zama ke batla Nazo- Hai ne ke batla go ba moruti man. I wanted to be a reverend. Ke dule sefaleng ke le hlalosetsa hantle ke tle le lona. I wanted to be on the pulpit and just explain to you. But Modimo ha a pholosa Noah le lelapa la hae. But when God saved Noah and his family, Ha o bala the whole of chapter 6 o tla kopana le mo Modimo a bolella Noah hore ha o qeta ho etsa a reka ka sefate sa khofere. when you read chapter 6, you find where God explains to Noah that when you build an ark, O nke diphoofolo ka bobedi. take animals lefatshe 2 by kaofela. 2 for the whole world. But Modimo wa rona ke Modimo ya tla o thusa le hore ha o sebetsa le yena le tlo sebetsa jwang. Now, God is a God who will help you when you work with him. O re ha o sheba diphoofolo o batle diphoofolo tse clean kapa tse hlwekileng. He says when you look for animals, look for clean animals. Diphoofolo tsena o di nke ka bobedi o di kenye ka hara reka. Take these animals and put them in the ark. Ke traya ho nahana phutheho hore ha Modimo a re Noah kenye diphoofolo o ile a di bolella ka lentswe kapa o ile a hweletsa ka lentswe kapa o ile a itatela tsona. I'm trying to think when God said take the
animals? Did he say it with his voice, But or did he go and take them? haebe o la di lata, o na tlamehile hore o sentse nako. Maybe o buile ka lentswe hore diphoofolo tse clean le a bitswa rekeng. But I'm thinking if he fetched them himself, he would have wasted time. Maybe he just spoke the word that animals go to the ark. Now, diphoofolo ha di utlwa lentswe la Modimo, because Modimo ke Modimo ya re entseng, le diphoofolo di tseba lentswe la hae. Now, because God is the one who created us and the animals, when they heard his Ke voice, traya ho nahana hore diphoofolong tseo Noana di kenya, ho ne ho na le di-cheetah. I'm thinking that there were cheetahs in those animals. Speed sa di-cheetah ha se tshwane le speed sa skolpata. The speed of a cheetah is not the same as the speed of a tortoise. Now, haebe Noah o itse ho cheetah le diphoofolo tsohle le a bitswa a rekeng. Now, when Noah said, "You are all called to a cheetah and a tortoise," Cheetah e tlile e matha a rekeng ya kena ka pele. cheetah came with the speed of lightning. But re jwetswa ke lentswe la Modimo hore a reka ya Modimo e ile ya kwalwa ha diphoofolo di qeta ho fella. But the word of God tells us that when all the animals were in, all the ark was closed. Which means as the tortoise was walking slowly, the cheetah passed with the speed of lightning. When they asked tortoise, "Where are you going?" The tortoise said, "I'm going to the ark where God has called us." And the tiger passed and said, "Tortoise, you are still on the way." And the tortoise, in its own pace, said, "God has called us." Before the tortoise got to the ark, even if it takes 2 years, God will not close. God will not close. Do you hear me? Sometimes we are scared. We are scared by the cheetahs that are in front in this life. Mama, ha Modimo a itse o tlo e etsa, Now, when God says he will do it, o tlo e etsa. he will do it. Because o itse o tlo e etsa. For he said he will do it. Ha no o jwetsa hore o tlo e etsa neng, mara o itse o tlo e etsa. He won't say when, but he said he will do it. La ka e etsa pele ho moruti mo, ha ka e etsa ka mora moruti monhla. Even if he does it after Muruti Munhla, Ha ka ba wena o e qadile pele, a e etsa pele ho makhelwane wa hao. even if you started first, but he does it for your But neighbor tsamaya o lo first. bolella makhelwane yane a ntseng a wa kgeisa ha reka dintho tse ntle. But go and tell that neighbor that makes you faint Hore when he buys you moruti o things. mpolelletse hore That ha ke sa hlola ke a neighbor, kgeya. Muruti said, "I should not Katleho faint ya hao anymore. ha e sa hlola e nna kgeisa. Your success shall not Because make me moruti o faint mpolelletse hore anymore." Modimo Because Reverend o told ntse a tlo e me etsa. that God will Ha o do it. kgathaletsehe. It doesn't O tlo e matter etsa neneng. when he will do Ma o tlo it, e but he etsa. will do Ma ke it. ha ke sa hlola ke wa. But I won't Ha ke faint bona o reka anymore. koloi. When I see you Because buying le a nna ke car, tla e I reka. won't do it. Mohlang Modimo a nrekela I will do it yona. when God buys it for me. So Modimo o re ho Noah, And God says to Noah, o nketsetse a reka. "Build me an ark. Ha o qetile, When you are done, o kenye diphoofolo kaofela. put all the animals, Kaofela. all of them." Ha Bible e re kaofela, When the Bible says all of them, e bolela hore le phoofolo eo o e nyatsang. it means that even the least, Ha ba se nkutlwe. you don't hear me. Ha Modimo a re kaofela, When God says all, e re le eo o e nyatsang, it means even the least e kene ka moo. will go in. Le eo o e tellang, Even the one that you are E kene ka undermining will go in. ha e qetile temana ena e re, After this, the verse o kenye says, le dinonyana "Put all the birds tsa lehodimo kaofela.
of the heavens, all the birds. But description eo e re o kenyetse hlwekileng. But the description says only the clean ones. Temana ena ha e qeta e re This verse says, yaba modimo ha diphoofolo le dinonyana le batho le bana ba Noah ka Sema le Jafeta. and God said to the children of Noah, I'm deliberately telling you ka bana ba Noah ha ke batle ho kenya ausi ma Noah. I'm telling you about the children of Noah. I'm not telling you about Ausma Ke mo Noah. tlohella ka bomo ke batla ho dila ka bana ba ba hae. I'm leaving her out on purpose. Modimo o itse Noah a kenye diphoofolo tse hlwekileng. God said, put in all the clean animals. But when it comes to his family, Empa ha o tla lelapeng la hae. but because Modimo decided hore Noah go kenya le family ya hao. Because God decided, I'm putting you in with When your it comes to family. his family, Ha o tla lelapeng la o go hae. kenye lelapa la hao kaofela. He says all your Ha sa family. o kenye ba hlwekileng. He's not saying the Because clean Modimo wa ones. tseba hore For God knew malapeng a that rona, in our families, bana ha ba tshwana. our children are not the same. And ha o batla ho kgohla pelo ya motswadi, And when you want to touch the heart of a parent, o ska ya diphoofolong tsa hae o ye baneng ba hae. don't go to where animals, go to the Ho diphoofolo children. Modimo o re tse clean. To the animals, he says clean. Mara Modimo ha e tla ho bana, But when it comes to children, a re le yone wa nyaupe. even the one, the Ha drug e se kwa addict, rekeng, if he's not in a the reka ha e ark, kwalwe. the ark shall not be Ya tsubang closed. di-drugs. Even the one who is a Kereke drug matsatsing addict ana, in the church ha re mema nowadays, batho. when we invite Ha re ye people, diterateng. we don't go to Re the lo bolella bo streets, nyaupe. we don't talk to Hore Modimo o nyaupes bitsa. to tell them that Because God is re batla ho calling kena. you because we want to Re le enter bang. as Mara clean mona Modimo alone. hore Noah, But God o says, kenye Noah, kaofela. bring Le bana ba sa everyone, hlwekang. even those who are Matawana unclean, a Modimo, even those who are a kene drunkards, bona. let them come in. Ke chapter 6, chapter 7. That was chapter 6 and chapter 7. Ha re fita ho chapter 8. When we get to chapter 8, Chapter 8 chapter 8 e etsahala after 150 days. happens after 150 days. Di-floods di qadile. The floods have started. 150 days, 5 months. Matsatsi a lekgolo le mashome a mahlano. Pula ena It was raining. ene ena ka dikgohola. It was raining with floods. How about the last verses chapter 7? When you read the temana tsa ho qetela kgaolong ya bosupa, Re bolellwa ke mongodi wa buka ya Kgenese hore dintho tsohle tse phelang le tse nyeunyang le tse fofang di ile tsa shwa tsa kwahelwa ke metsi. the Bible tells us all the creepy crawlies, all the animals died because they were succumbed by the floods. Ha metsi a ntse a kwahela lefatshe, When the waters were rising, a reka eo Noah a leng ka hara yona ke ha e ntse fofa ka hodima metsi. the ark which Noah was within was floating in Metsi the a water. ntse a bolaya lefatshe. The water was killing the Mare world. Noah o ntse a fofa ka hodima But metsi. Noah was floating on Metsi the ana water. a bolayang lefatshe. The water that was killing the O earth, Noah a mo fofisa. Noah was Metsi floating. ana a etseditsweng ho bolaya. The water that was created O to Noah kill, a mo fofisa. they were making Noah Ha o mamela float. Modimo If you listen to le taelo ya God Modimo, and the news of dintho tse God, bolayang batho, the things that wena kill di ka o people, fofisa. they will make you Dintho tse afloat. etseditsweng ho bolaya batho, The things that di are ka o beha killing people, hodimo. they will lift Noah you up. metsi, Even a the ntse a water, fofa, as he a mo was floating, fofisa. he was floating. Moruti, masela a matjha. I was deliberate. Ke entse ka bomo. Thank you, my baby. Thank you. O sebetsa le nna kerekeng.
ha ke kgola ke mo fa karolo ya 10. I was deliberate ha ne ke dumedisa lekgotla la kereke ya ka Ke ntse ka bomo when I greeted the church council. gore le bone le nna ke na le kereke. So you can see that I also have a church. But I was also deliberate Empa ne ke etsa ka bomo hape ha ke ba emisa gore when I asked them to stand up, ha ke ka senya masela a lona a di 20 rand so that if I destroy your 20 rand cloths, ba tla le etsetsa plan ya a di 100 rand. they'll make a plan, a better one. Rona re tlile ho tlo ja efangedi. We are here to eat the gospel. Bomme le bontate ke batla ke fitlile mo ke yang teng ke batla ho etsa ka pelenyana re tsamaya. I've arrived where I was going. Let me finish quickly. 150 days ke batla le fumane picture. 150 days, I want you to Pula get the ena. picture. It's been But raining. isane ka kana ba re ke Basotho ba re ke lefafatsana. It was raining, but it was not drizzling. It was floods. It was a Mini flood. kopantse moya, There was wind, storm, storms, thunderstorm, thunderstorms. king sfako king bua ka sekgowa se sa. Hey. Hey. Now, ntho e nngwe le e nngwe le ditlhapi tse phelang tlasa metsi. Now everything, even the fish that were submerged underwater, For that 150 days tsa shwa. for the 150 days they Because they could died. not stand the water. Hobane di ne di sa kgone So ho emela metsi everything that ana. you can think of, Ntho e nngwe le e nngwe eo ka e e nahanang, nngwe le e nngwe le ka ipatang. everything that it can be That hidden. 150 days e entse bonnete ba hore re a e ntsha. In those 150 Because days, it Modimo was o ne a batla ntho e nngwe le e revealed. nngwe e shwe. For God wanted everything to die. But re se re bolellwa ke lengolo le re, But the scripture tells us ha dintho tsena di ntse di etsahala, when these things were happening, areka ya Modimo ka ntse fofa ka hodima metsi. the ark of God was floating. Ke rata English ya hao. It was floating. Now, In a fofa. floating means the height at which the sea level was at that time. It determined ke hore na pula ena ha kae. Ho fofa hona ho bolela hore boholo kapa botelele ba sekepe seo bo ne bo behetswe ke hore pula ena ha kae. Because ho thwe areka ile ya fofa ya tsamaya ka hodima metsi ho fitlhella e fitlha ka hodima dithaba tsa Ararat. Because it is said that the ark floated until it got to the mountains. Now thaba ya Ararat Now the mountain of Rarat, ho tloha lefatsheng mo Noah a neng a phela teng from the earth where Noah was living, ho fitlhella on the mountain top of Ararat mountain. ho fihla hodimo ha thaba eo e bolelwang ke moruti. Ba re e ne le distance ya 5.1 kilometers. It was a distance of 5.1 kilometers. Botelele ba thaba ya Ararat e ne le distance ya ho tloha mona Akasia ho ya Melodi ya Tshwane. The length of the distance from where the mountain was, was from here Metsi to the le ka hodima- Melodi ya le ka Tshwane. hodima thaba ya Ararat ho thwe metsi a nakwahetse thaba. It is said that the water covered the mountain, Ho tjhong botelele ba thaba ya Ararat le bona ha ba ka hore ba kgona hore ba ka thiba metsi. which means that the peak of the mountain could not even subhold the water. Noah ha kena ka hodima thaba ya Ararat o fitla a fitliswa ke Areka. Now, when Noah gets to the mountain of Harad, he got there by the ark. Now ha fitla a fitliswa ke Areka le re lentswe la Modimo ya ba Areka e a dula ha e fitla ka hodima thaba ya Ararat. When the ark got to the mountain, it was stable and it sat on top of the mountain. There are people who are scared that Muruti is going to. Now, lentswe la Modimo le re Now, the word of God says, Areka
ha e qeta ho dula nna ke batla re shebe psychology ya Noah. Now, I want us to look at the psychology of Noah. Ho etsahalang ka Noah ha ntse a hlodisa ka festere ya areka a bona botelele kapa a le hodimo ka tsela eo a leng ko yona ha a sheba fatshe a bona a sa bone dintho tseo a neng a di bona. What was happening through his mind when he kept looking out of the window and he stopped seeing the things that he normally saw? Anke ke bone batho ba kileng ba palama sefofane ka mo. Are there people who have ever been on an Anke ke ba aeroplane? bone. Ba rata ho etsa Aeroplane? content, ke batla ba rata ho etsa content. Ba rata ho etsa content. Ke re ke alla ke re nna le tjhelete ka fumana ke la palama kaofela. So ke batla ba content. Those who create content, Batho ba kileng ba palama sefofane. those who've been on an aeroplane. Ha sefofane se tloha, When the aeroplane takes off o bona ka hodima marulelo a airport le wherever mo tloang teng akere. and you see the roof Ha ntse se nyoloha, as it ascends, o bona ka hodima matlo a mo se tsamaya teng. you see on top of the roofs of where it's O flying bona dikoloi over, se di ntse di banyane. and you see the houses becoming Ha ntse se smaller. nyoloha, As it ascends, o qetella o so bona ntho e ka reng e blue. you end up seeing something blue. Lona batho ba content le rata ho shoota ntho e blue, ke ipotse le re retseng ka yona. You content people like to take that picture. I don't know what you want us to do with O bone ho that. hlahile festere le bo blue fela mo. You see a window and something blue. Motho ona batla re etseng ka bo blue bo. And I ask myself, what do they want us to do? Mara ha ntse se fofa, But as it ha se ascends, fihla mane mo se settlelang, when it gets to where it se sa kgone settles, ho tsikinyeha. where it doesn't Ha o sa shake, bona letho fatshe. you don't see anything Noah at the o na sa le bottom. jwalo. Noah was Ntho like e nngwe le enngwe that. a neng a e tseba. Where everything that he knew, he couldn't see Ha it fihla anymore. Noah, When he ha o got bona there, temana ena ya 80, re se re utlwa lentswe la Modimo le re, We ya ba hear the Noah, word of ya ba God saying- Modimo. Ha o bala verse 1 ya 8. when you read Re verse utlwa 1 lentswe la of Modimo le 8, re, the word of ya ba God Modimo, says, and hopola God Noah. remembered Batho Noah, Modimo between- which means Nako God Noah a ntse a between hodimo. when Noah Modimo was o ntse a ascending, itholetse. God was Nako e Noah a ntse a quiet. tshohile. When Noah was Modimo o ne a ntse a scared, thotse. God was Mara ha ntse re quiet. utlwa ho thwe, Now we ya ba hear reka, that e the fihla ka ark hodimo-dimo, got to the ho top taba ya Ararate. of the Ho utlwa mountain. lentswe la Modimo We le hear re, the word of ya ba God saying, Modimo, and God hopola Noah. says to A ka o Noah, lebala Modimo, God will wa forget nahana o you, lebetse. and you will Kanti think that he Modimo, forgot you, o but emetse o God fihle is stage-ing waiting seo ha o for you fihla, to get ha to o that sa kgona ho stage iketsetsa. where you O can't so do emetse anything, yena. where you wait on him. For as long as o ntso kgona ho iketsetsa, As long as you can still do it for yourself, tla o lebala Modimo. God will forget you. Ai maze, He will ignore you. ka puo ya seterateng ho thwe a tswela. He will ignore you. Because akere o ntso kgona ho complaina ho baahisane ka yona. Because you keep complaining to your neighbors about it. Ebile o tsudisa lelapa la hao, ha a fihla ka 2, o bolella baahisane hore o fihlile ka 2. You even tell your neighbors that when he arrives at 2, you tell them that he got at 2. God keeps quiet. O ntso kgona ho iketsetsa. Because you can still do it for yourself. Ha o so e tlohella ho Modimo, Now, when you leave it to God ha o hana le Modimo, and you leave o a God, etse yena ka moo a batlang ka teng. you give it to Him to do as He Re pleases. kopana le verse 1. This is where we meet verse 1. And God remembered Noah. Modimo a hopola E re Noah. temana ena, Modimo a hopola Noah. The verse says God remembered And Noah. Modimo ha hopola Noah. And when God remembered E se re Noah, a mo hopola le diphoofolo tsohle. it said that He remembered him with all the O animals. hopola Noah, mara wa hopola hore Noah He remembered Noah, Ha but he mo remembers nka that reka. Noah was not mo hopola alone le in the ark. diphoofolo He tseo remembered Noah a the nang le animals that were with Noah. re fihlile mo re yang teng. We've arrived. Le bona ke re ntho e? You saw this. Ke batla le shebe hape this time. I want you to look at it again. A ke le tlweleng ho tshoswa ke taba ya hore tlang dia o kae Khosi? Tlo Khosi. Now this time ke batla le shebele ho e hopola. Now I want you to look at it for remembrance. Le ska hlola le shebela taba ya hore le tshwile o ke tla wa. Ke Don't bona look ke- at it ke with bona ke re ha being ke- afraid. Now Noah le lelapa la hae le a reka kaofela le diphoofolo.
Now Noah and his family and the animals in ba the ka ark, hodima thaba ya Ararat. they are on the mountain of Ararat. Ha ba sheba fatshe ka mona ha hona niks ba e bona, ba bona metsi. When they look down, they see water. Ha sheba ka saeteng lena o bona metsi. When they look this side, they see Ha water. sheba ka saeteng lena o bona metsi. And on the right, they see water. He's not even aware o kae. Ha elellwe le hore where So is he? psychologically Noah o santse a tseba hore Jwale kelellong ya hae, Noah knows that bophelo ba hae bo fetohile. his life has changed. Ntho e nngwe le e nngwe ya neng a e bitsa lefatshe e fedile. Everything that he called Ntho e the nngwe le e earth nngwe ya is neng a e bitsa finished. bophelo ha e sa leyo. Everything that he called The only life is thing that he gone. has, Ntho ya nang ke le dintho tseo a yona nang le tsona ka hara Areka. are the things that are Le in the ngwana ark. wa hae o thweng ke Sema. And the child that he Eo calls ha o bala Sema, mangolo, a tlo mo tsudisa, le mo tsudisa. that when you read the Dintho tsohle scriptures, tsa he takes Noah, his clothes off. Di-plant tseo Noah a nang le tsona. All the plans that Di-farm Noah tseo Noah a had, nang le tsona. everything that Diphoofolo Noah tseo Noah a nang le had, all tsona. the animals that Noah Everything eo had, Noah a ne a ja ka yona. ntho e nngwe le e nngwe E e Noah bolauwe ke that ate metsi. with was Noah killed o by ka water. hodimo ho thaba. Noah is Ka up Areka. the Mare mountain. lentswe la Modimo le re, But the word of ha God Areka e says, qeta ho ema, when the ark ka was hodima dithaba tsa steady Ararate, on top le of re the lentswe la mountain of Modimo, Ararat, the hona word ka of God hodima thaba says, ka moo. on top of the mountain, Toloki, ke bang a sa utlwe Sesotho ka moo? Anke ke bone. Toloki ha re qetelle re tsa mo phomola. Tsa mo phomola baby o mmamele. Tsa mo phomola o mmamele. Re na le nako, re na le puno man. Ke batla ho iqeta ka pele. O ntso le teng khosi ka morao. Kwena fela tshwereng bophelo ba ka. Ba ka tsamaya kaofela. Ha ka tsamaya ke tlo re ba neng ba thusa ba tsamaisa. Le re lentswe la Modimo. Ke itse ho lona ntho e nngwe le e nngwe e Noah a neng a nahana ke bophelo. Ha e sa leyo. Ho na le bomme ba ileng ba hlokahallwa ke bontate ka COVID mo. Ha re o pata ntate ho ntse ho thwe ngwana wa kula le yena a hlokahala. Ntho e nngwe le e nngwe yeo nahanang ke bophelo ya ifella fela jwalo. Noah ha le ka hodima thaba ya Ararate, everything else that he could imagine as life ya ba ha eyo e fedile. But Noah wa re makatsa because ha fumana opportunity. Lentswe la Modimo le re Areka ha e qeta ho ema. Lentswe la Modimo le re ya ba Noah o aha letare. Ho etsahalang ka monna enwa eo ha dintho di qeta ho senyeha, ho na le hore a kwatele Modimo, ho na le hore a daute Modimo, ho na le hore a bone Modimo ka tsela e nngwe. Le re lentswe la Modimo ya ba Noah o aha a letare. Ha qeta ho aha letare, a kena ka hare ho Areka ka mona a sheba diphoofolo. Timanene iri, okumpale verse 20. The first part fell out to verse 20. Bomme le utlwe mme o ntsa re ma. Ntho tse ding ha di batla di re regele man, di batla le imamelle tsona. Ke itse hane ke le hlalosetsa chapter 6 and 7. Noah o kentse diphoofolo tse hlwekileng a letareng. Le utlwile ke? O kentse diphoofolo tse hlwekileng. Ho tjho ka hara letare ke diphoofolo tse hlwekileng. Mare ha se a letare. Ka hara a reka ke diphoofolo tse hlwekileng. Mare ha sa etsa Modimo setjheso. Wa bona ha o so ke fihlile punong. Alright. Ntsela ke tlilo go chaza mo ke tlilo go bua ka puno. Areka ho kene phoofolo e nngwe le nngwe ka hara Areka ke e hlwekileng e nngwe le e nngwe ko re le Noah ke Noah e hlwekileng ha e le slave queen ne le teng mehleng eo Noah e ne le ka hara Areka ne le slave queen sa Noah ko re ne le tsela tse hlwekileng but lentswe la Modimo le mme a qetang ho le bala le re ha Noah a etsa setjheso, ha Noah a lo nehela ho Modimo, ha Noah a isa ho Modimo, a hopola hore
e tswang modimo la dintho tsena ke hopola hore ke di kentse di hlwekile. We have stayed more than 150 days ka hara reka. Dintho tse ding di ka kena di hlwekile tsa senyeha ha di qeta ho kena. Ha di qeta ho kena ka hare di bona maemo a ka hare hore di phunyohile tsa senyeha. So Noah a re ha ke etsetsa modimo ka hara tsena tse hlwekileng ke tla batla tse ding hape tse hlwekileng. Ha ba so nkutlwe. A batla tse clean ka hara tse clean. Mama a batla dintho tse hlwekileng. Moruti Montla, ha re etsetsa modimo setjheso, re mo etsetsa dinehelo, re tlisa ho modimo. Ena ya fandaga e le etsang, ha le batle go kgahlisa batho. Le tlisa ditjhelete tsa malapa a lona, tse sa le di beya, le di tlisa ho modimo. Mara ha re di tlisa ho modimo, ha re once re etsetsa batho, re ka nna ra nka e nngwe le nngwe re nang le yona. But ha re etsetsa modimo, lentswe la modimo le re Noah a batla tse hlwekileng ka hara tse hlwekileng. Ha qeta a etsa altare. Moruti Montla o na le polasi, o tla le bolella. There is no way o sa tsebe na o tlo jang, because wa bona lefatshe le fedile. O bonka phoofolo ya hao ya ho qetela, o e bolaya o e fa modimo. Ene modimo o mo fa phoofolo ya hao ke yena bolaileng lefatshe. But Noah o e entse. Noah a ka ba ntse a decidile hore mare re ke behe paranyana ena e setseng ena ke mpe ke ipehele ke lo qala bophelo ka yona. A re mare yona e setseng e re ke kgethe the best of the best and take it to God. Noah a decide hore ha e ya ho modimo, I must give God the best of the best. Le kile la ipona ha le tla kerekeng le tlo kana go ya ho koleka, ha le tlisa ho modimo le la e kgetha. O tla bona le kgetha o e shebe tjhelete, o e shebe ha o bona hona le sheleng, o bonka sheleng o tlwela ena e ngata, o go di go lo beha sheleng ka pele. But Noah a re ha ke batle sheleng. Sheleng e tlo nsenyetsa nako, ke batla the best of the best because ke isa ho modimo. Now ha ke isa the best of the best ho modimo, ke batla ho sebetsana le pelo ya le timer le. Because hopola hore modimo a senye lefatshe is because lentswe la modimo le itse ya ba pelo ya modimo e ba ntsho. So modimo ha o batla ho kena pelong ya hae, o tlamehile o sebetse pelo ya hae ka monehelo. Noah a re ntate enwa ke batla ho mmontsha hore nka dintho tse ke nang le tsona tse ke setseng ka tsona ka mo neha tsona. Ha qeta ho etsa altare, Bibele e re toho. O na le insurance a kere. Tlase mane ha ona letho bomme. Ke batla ho bua le mme ya tshwereng ya ho qetela. Tlase mane ha o sheba, ha ke qeta ho fana ka ye ke na le yona, ha ona letho. Tlase mane ha o sheba, ha ona le tshepo ya hore letho e tlo tswa kae. Tlase mane ha o sheba, ke metsi ene a ntse a molaya lefatshe le hona jwale. But Noah, I want to choose the best for modimo. But lentswe lena ha o le bala hantle le re modimo a qala ho ba le dinko. O na ntse sena dinko modimo, na sa di kene tsa dinko. But altare ha e qeta ho etsuwa, a ba le dinko modimo, a fofonela monko. Ke rata ka sekgowa the sweet smelling aroma ya monehelo o ntshitsweng ka pelo, a fofonela monko. Hopola modimo o fedisa lefatshe, a fofonela monko. Ha ntse a fofonela,
le re lentswe la modimo a utlwa monko o monate a decide pelong ya hae ha decide pelong ya hae yena ka bo yena Noa a sa bua le yena Noa o nehetse fela ha bolella modimo wa ya nehela ha bolella modimo wa ya ha letare o isitse dintho fela a letareng a di nehela ho modimo but yena modimo ka bo yena a fufunela monko ha qeta ho fufunela yena ka bo yena a decide pelong ya hae ha ke sa hlola ke fedisa lefatshe ka morwallo wa metsi monko wa letare monko wa sehlabelo wa fedisa lefatshe le ne le fediswa ha qeta modimo a re I'm going to establish seasons. Ha motho ya hlokang a nehela ka dintho tseo a di hlokang e ka rona le tsona o thusa modimo ho establisha di-season bophelong ba hae ha ba so nkutlwe batho ba mo o phela bophelong ba season e one dintho ha di fetohe mara ha o ka ithuta ho nehela ho modimo ka dintho tseo di hlokang mara bo fana ka tsona ka ga ho di hloke o change pelo ya modimo hore e establish di-season o ntsona na wena bophelo ba hao kaofela ke curse because o stingy mos modimo wena ha qeta ho hlolofatsa mehlena re bona ka wena re utlwa ka wena but ha o change pelo ya hao o etsetsa modimo ka mo modimo a batlang ka teng ene o sa mo bolella le wa mo etsetsa o tla fela o beha a letareng o etsa modimo a establish di-season e se re temana ena a utlwa monko o monate wa sehlabelo ha qeta ho utlwa monko a o fufunela a re ka pelong ya hae ka Sesotho ke rata ka Sesotho mama e re a re ka pelong ya hae go modimo a bua ka pelo ya ona ntse a sena pelo ya e le ntsho ona ntse a sena dinko a sa di kene but pelo ya hae a bua ka pelong ya hae ke mona mo nna ke batlang ho bua le lona ka 2 minutes be ke tswa ke tsamaya a etsa ntho thweng ke sermon on the mountain top a etsetsa Noah sermon ke mang a batlang ho tshwarela ntate mo ke batla motho shoti ke tsamaela le motho wa ka nna he ha o le hobe short palama short mo tshwarele palame short ska wa monna mara yena ke sebetsa le yena he ke re ke nyaka kwana ke yena ke operate le Noah o ka hodima thaba o ka ga a reka modimo a mo etsetsa sermon nako e nngwe mama hlangu batla modimo a o etsetse sermon pele modimo a o etsetsa sermon o ska na modimo o lahlile modimo a mo etsetsa sermon a bua mantswana ha fela lefatshe le ntse le le teng ho jala ho tla ba teng le ho kotula ho tla ba teng Maria a tla ba teng mara ha o le Marieng o ska tshoswa ke ho wa hatsela o tsebe le hore le lehlabula le tla ba teng ha o le ka ga lefatshe lena le letjha leo ke tlo o etsetsa lona o tsebe ho hatsela ho tla ba teng mara ha o hatsetse o thothomela o ska tshoha o tsebe hape le ho futhumala ho tla ba teng mara modimo o bua le mang Noa ha ona lefatshe modimo o le fedisitse modimo o le fedisitse mama lefatshe mara o sa re ha fela le ntse le le teng
lehlabula le tla ba teng le Maria a tla ba teng ho hatsela ho tlo ba teng rona bothata ba rona ba Kriste re batla ho tlisa ditjhelete tsa rona re tlo etsa modimo a letare ka tsona re mo etse setjhiso ka tsona mare ne ke le kerekeng e nngwe ya bazalwane ke ba ruta ka monehelo ke ba kgalemela moruti wa teng a ba nkwatela re ha o sa hlola o tla mona because wena o ba bolella nnete ka re ke ntse theology re ruta nnete bothata ba rona ke hore ditjhelete tsa rona ha re di tlisa kerekeng ba bang ba rona ra di rapella re di bolella mathata a rona mathata a rona a na le eng re batla modimo a re etsetse eng ebile ba bang ba fasta le batla ho sotha letsoho la modimo ha tshotse letsoho modimo batla pelo e fanang e thabile ha batle pelo e fanang e batla mo sotha letsoho now ha re isa ho modimo already wa tseba wa e hloka because ke yena o yentseng mara ha o so bolella modimo gore tate modimo ke a e hloka because ke batla selemo se tlang ha se fela be ke fumane Pajero o tlo dula ka 10 years o ntse sa be le Pajero o bo re moruti phara o na le leshano o itse modimo o tla fetola dintho modimo o re ke le tsebise letsatsing lena ha fela o kana thewa mashoto o thewe hantle shoti nna ke na tšhelete ya ho etsa thewa shots hata step hata se seng and weg o entse bonnete ba gore Noah o dula ka hodima thaba ha qetile modimo go yena ha fela lefatshe le ntse le le teng now lentswe la Seheberu le sebedisitsweng mona ba sebedisitse mantswe a mabedi ba sebeditse lentswe lena ha eretz e bolela the earth ba sebedisa lentswe lena la Tzavir lentswe lena la Tzavir le bolela harvest now you cannot harvest ho sena lefatshe modimo o re ke tla o etsetsa lefatshe pele ke nnete di-floods di nkile ntho e nngwe le e nngwe yeo o nona le yona ke nnete di-floods di o senyeditse but ha o qeta ho mpha tse wena o nang le tsona ke tla o etsetsa lefatshe pele and ha ke qeta ho etsetsa lefatshe ke tla create ntho eo thweng ke Tzavir ke hore ho tla ba le harvest now harvest e tla ha o qeta ho etsa jwang ha o qeta ho jalwa and ha o qeta ho jala o jala fela o sa tsebe ho etsahalang ka tlase mara modimo hore dintho tse wena o di jetseng ke nna ke tla di mmedisa and ha ke qeta ho di mmedisa lefatshe ha ntse le le teng ntho e ke tla e etsa ka bophelo ba hao ke tla etsa hore le kotulo e be teng but lefatshe le modimo a buang ka lona ho nna le lona letsatsing lena ke lefatshe le feng ho nna le wena lefatshe le modimo a buang ka lona ke bophelo for as long as there is life la bana ba hao ba ile ba shwa ka covid la ebe molekane wa hao o ile a tsamaya ka covid la eba ntho e nngwe le e nngwe le mosebetsi wa hao wa matsoho o fedile ha fela bophelo bo ntse bo le teng ka hare ho wena o tla kotula di-floods ha di qeta ho wela morena Jesu lentswe la modimo le re le metswalle ya hae ile ya motloela ya baleya yena wes a ska tshwana le Noah modimo a ska mo save ka gara a reka a mo save ka gara le bitla nako ye nngwe modimo wa kgona ho save ka gara le bitla hore di rata hao di o trampelle mara dipabi ba nahane hore o fedile ka wena because o batla hore ha fela bophelo ba hao bo ntse bo le teng ene bophelo ba hao bo etswa ke mang bonkgono ba kereke ya fora ke bana ba e araba bophelo ke wena bophelo ha fela bo ntse bo le teng ha o kgathaletse go lahletswe ke eng ka ga bophelo ba hao nako ya ho kotula le wena e tla fihla nako ye nngwe ha se lemo se fela ha o sheba morao dintho tse o no di loga
o bona hore ha ona le e le nngwe ya tsona eo e fihlelletseng. A ko tsamaye ka bo proud phamisitse hlooho. O re mara at least ke a phela. Taba kgolo ke bophelo. Ho na le batho ba neng ba lakatsa hore ba tlameha ba phela. La hopola re ba patile. Ba bang ne le di-celebrity. Abuti Sinki, ba bang ne le di-celebrity. Ha ke batla ho bua ka mabitso a di-celebrity. Mara Modimo o ile a nka bophelo. La ba ka ba le talente e kae. Nako e nngwe o na le nako eo le wena o ntso le celebrity. O re wa bina. Dintho be di ba try for 10 years. O sa fumane di-booking, o sa fumane letho. O tseba hore Modimo ha fela ntse o keepile lefatsheng, taba kgolo ke bophelo. One day o tla kotula because Modimo o operata ka bophelo. Ha o operate ka hore na o fumana ka nako e kae, o operata ka hore o phela ha kae. Taba kgolo ke eng? A ko shebe ntho e nang le yona. Leon o lora wa Leon. A o se dikeledi. Ka gola gale o batla ba chief director mane. Wa ba kena mmuso motjha wa GNU. Wa nahana go Modimo o lahlile. Kanthi Modimo tlise yona GNU eo. A tlo bontsha hore ha bophelo bo ntse bo le teng ngwanaka. O ntse o tla kotula. O mmere nakong ya kotulo. Nako ya kotulo re hlola ka ntho e le nngwe fela. Re isetsa ho Modimo dinehelo tsa rona tse tswang pelong tsa rona. Re isetsa ho Modimo dinehelo tsa rona re sa mo jwetsa le hore na wa re nehela. Re isetsa ho Modimo dinehelo tsa rona le bohloking ba rona. Re mo neha dintho. O re moroki ena wa kereke ya Fora ke rola tsohle tse ho nna le kunutu le yena. Ha o qeta o decide hore ke a o fa Modimo, Modimo o tla utlwa ho nkga monehelo wa hao. A ba re ha fela bophelo bo ntse bo le teng, o tla kotula. Amen. Alright. E re ke kope ke ona ntate Madonzela ho hlaya kerekeng ya Uksa Leslie. A tle ka pele a tlo go leboela lentswe ka thapelo. Baba wethu osezulwini, ekseni somandla siyabonga izwi lakho. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphilisa. Izwi lakho alidisappoint uNkulunkulu wami osezulwini. Baba sikubonile ezimweni ezinzima, wakhona ukumphakamisa umntwana wakho. Kuzo zonke izimo engathembi kuzo ukuthi angaphuma kuzo. Ngoba wena uNkulunkulu oneqiniso, uNkulunkulu ongahlulwa izimo. uNkulunkulu wokhokho bethu, useUNkulunkulu nangalesikhathi somandla. Baba akekho omunye uNkulunkulu esingamthemba ngaphandle kwakho. UNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu okhona izolo, uNkulunkulu osekhona nakusasa somandla. Baba namanje sithembe wena kuwo konke sibhekene nako uNkulunkulu wami. Kunezimo okubonakala ngathi zifile somandla, kodwa makhona wena kuba khona ukuphila somandla. Ngoba uNkulunkulu ongahlulwa izimo, uNkulunkulu ophezulu kwezimo zonke somandla. Ekseni
ebantwini sethembe wena kuzo zonke izimo esibhekene nazo somandla nangalesikhathi khuluma nathi uNkulunkulu wami khuluma ezimeni zonke esibhekene nazo uNkulunkulu wami ekuseni iba nabantwana bakho kuze kube naphakathi uNkulunkulu wami kuze siyabonga uNkulunkulu wami amen. Ke fa moruti wa sebaka marapo a hae difeleng tsa rona tsa Hosanna re bina temana e le nngwe fela kapa tse pedi tsa sefela Hosanna 18 ntate lerato la hao re fa moruti wa sebaka marapo. Ke a leboga Phutho ya Modimo. Ke le dumedise mo mosong wa letsatsi le lentle le tlhodilweng ke Modimo gore re be re lefa nna le wena go tla go mororisa ditanki le ditebogo di a mo tshwanela mo re dira o leboga ka molaetso o montle mo mosong wa letsatsi o ntseng o re gopotsa gore ka le neng la matsatsi go tla etsagala. It may not be now but one day is one day. Phutho ya Modimo ke nako ya dimpho tsa lerato. Me a rutlwa gore Modimo bua le rona a reng Romans 12 verse 13 e re share with God's people who are in need, practice hospitality. Ke dumela gore ha e tlhoke go tlhalosiwa akere re gona o bala da ra monyana sekolo re tsene akere ke nako ya dimpho tsa lerato mme ha re tlo di dira ya ka tlwaelo ka mo ke block A ka mo ke block B and then re na le block C. So ha ke o bitsa o le block A ke kopa o tle ka pina ya gago mme ke kopa gore re boloke nako bontate please ha hona slow motion ka je kwa kere di marshmallow taba ya ho jika hore mo stilong o bo jika hore a ke tse hore le bofollang ka motla se ka mone a re se ka bofollang ka jeko emela le sona stilo seo akere block A block A ke kopa le ba thusa ka pina thusang block A ka pina